Praise the Lord. देवाची स्तुती असो. Today I will be speaking from Hebrews chapter 6 verses 13 to 20. आज आपण इब्री लोकास पत्र याच्या 6व्या अध्यायातून वचन 13 ते 20 पाहणार आहोत. The theme of the message is the immutability of God's counsel. आजचा विषय आहे कधीही न बदलणाऱ्या देवाची योजना व संकल्प. So let's read the scriptures. आज आपण वचन पाहूया. For when God made a promise to Abraham, because he could swear by no other greater, he swore by himself, saying, Surely I will bless you, and multiplying I will multiply you. And so after he had patiently endured, he obtained the promise. For men indeed swear by the greater, and an oath for confirmation is for them an end of all dispute. Thus God, determining to show more abundantly to the heirs of promise the immutability of his counsel, confirmed it by an oath, that by two immutable things in which it is impossible for God to lie, we might have strong consolation who have fled for refuge to lay hold of the hope set before us. This hope we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast, and which enters the presence behind the veil, where the forerunner has entered for us, even Jesus, having become high priest forever according to the order of Melchizedek. आपण वाचूया इब्री 6 याचे 13वे वचन पासून. देवाने अब्रामाला वचन दिले तेव्हा त्याला शपथ वाहण्यास स्वतःपेक्षा कोणी मोठा नसल्यामुळे त्याने आपलीच शपथ वाहून म्हटले की मी तुला आशीर्वाद देईनच देईन व तुला बहुगणित करीनच करीन. त्याने धीर धरिला म्हणून त्याला अभिवचनानुसार लाभ झाला. माणसे आपणापेक्षा मोठ्याची शपथ वाहतात आणि आपल्या म्हणण्याचे समर्थन करण्यासाठी त्यांच्यामध्ये शपथ सर्व वादाचा शेवट आहे. म्हणून आपल्या संकल्पाची अचलता अभिवचनाच्या वतनदारांना विशेष दाखवावी ह्या इच्छेने देव शपथेच्या द्वारे मध्ये पडला, यासाठी की जे आपण स्वतःपुढे ठेवण्यात आलेली आशा हस्तगत करण्याकरिता आश्रयाला धावलो ते आपणाला ज्याविषयी खोटे बोलणे देवाला अशक्य आहे अशा 2 अचल गोष्टींच्या द्वारे चांगले उत्तेजन मिळावे. ती आशा आपल्याला जीवाचा नांगर असून स्थिर व अढळ पडद्याच्या आतल्या भागी पोचणारी आहे. तेथे मल्कीसदेकाच्या संप्रदायाप्रमाणे युगानयुगेचा प्रमुख याजक झालेला येशू अग्रगामी असा आपल्याकरिता आत गेला आहे. Throughout the scriptures, God reveals his unchanging purpose in Christ. आपण शास्त्रवचनामध्ये पाहतो की देव हा कधी न बदलणाऱ्या योजना व संकल्प प्रकट करीतो. His purpose is very clear, त्याचे उद्देश हे स्पष्ट आहेत. that it is to save some people to be his own people. ते म्हणजे काही लोक त्याचे लोक होण्याकरिता त्यांचे तारण करावे. God calls them as his own inheritance. देव त्यांना स्वतःचे वारस वतन म्हणून संबोधितो And they are blessed in him. आणि ते त्याच्यामध्ये आशीर्वादित आहे. We read in Psalm 33 verses 11 and 12. आपण स्तोत्र संहिता याच्या 33व्या अध्यायामध्ये 11वं वचन यामध्ये वाचतो की The counsel of the Lord stands forever, the plans of his heart to all generations. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he has chosen as his own inheritance. स्तोत्र संहिता याचा 33वा अध्याय वचन 11. परमेश्वराची योजना सर्व काळ टिकते, त्याच्या मनातील संकल्प पिढ्यानपिढ्या कायम राहतात. ज्या राष्ट्रांचा देव परमेश्वर आहे, ज्या लोकांस त्याने आपल्या वतनांकरिता प्रजा म्हणून निवडलेले आहे ते धन्य. God confirms this purpose by immutable oath and unchanging covenant. शपथ देऊन व कधीही न बदलणाऱ्या कराराद्वारे देव त्याचे उद्देश पक्का करीतो. Now, it is impossible for God to lie
on this promise आता देवाला या अभिवचनांवर खोटे बोलणे अशक्य आहे, because God is immutable कारण देव हा कधी न बदलणारा आहे and his word is eternal and unchanging. आणि त्याचे वचन हे शाश्वत व कधीही न बदलणारे आहे. In Hebrews chapter 6 इब्री लोकास पत्र याच्या 6व्या अध्यायामध्ये verses 14 and 15 14 व 15 वचन म्हणतं, it has a background, त्याच्यामध्ये एक पार्श्वभूमी आहे and that background we see in Genesis chapter 22 verses 15 to 18. आणि तोच पार्श्वभूमी आपण उत्पत्ती याचा 22वा अध्याय व 15 ते 18 या वचनामध्ये पाहतो. It says, then the angel of the Lord called to Abraham a second time out of heaven and said, by myself I have sworn, says the Lord, because you have done this thing and have not withheld your son, your only son, blessing I will bless you, and multiplying I will multiply your descendants as the stars of heaven and as the sand which is on the seashore, and your descendants shall possess the gate of their enemies. In your seed all the nations of the earth shall be blessed, because you have obeyed my voice. आपण वाचूया उत्पत्ती याचा 22वा अध्याय 15 पासून पुढे. परमेश्वराच्या दूताने आकाशातून अब्रामाला दुसऱ्यांदा हाक मारून म्हटले, परमेश्वर म्हणतो, मी स्वतःची शपथ घेऊन सांगतो की तू हे कृत्य केले, आपल्या मुलास, आपल्या एकुलत्या एका मुलास माझ्यापासून राखून ठेवले नाही. यास्तव मी तुला आशीर्वादित करीन व वृद्धीच वृद्धी करून तुझी संतती आकाशातील ताऱ्या इतकी, समुद्रातील वाळू इतकी होईल असे करीन. तुझी संतती आपल्या शत्रूची नगरे हस्तगत करतील. तू माझा शब्द ऐकला म्हणून पृथ्वीवरची सर्व राष्ट्रे तुझ्या संततीच्या द्वारे आशीर्वादित होतील. Abraham obeyed God in offering his only son. आपला एकुलता एक पुत्र अर्पण करण्याद्वारे अब्राहमने देवाची आज्ञा पाळली. Abraham loved and believed God more than anything or anyone. अब्राहम कोणत्याही गोष्टीपेक्षा व कोणापेक्षाही अधिक प्रीती ही देवावर केली आणि त्याच्यावर अधिक विश्वास ठेविले. And in response to that, God honored him with an immutable oath and covenant. देव त्याला आशीर्वादित देईल आणि त्याच्याद्वारे सर्व राष्ट्रे आशीर्वादित होतील असे कधी न बदलणारे शपथ व करार देऊन देवाने त्याचा सन्मान केला. When God provided a lamb for sacrifice on the behalf of Isaac, जेव्हा इसाकाच्या वतीने देवाने अर्पणासाठी कोकरू दिला, Isaac became an object of God's mercy. तेव्हा इसाहाक हा देवाच्या कृपेचा घटक बनला. And we read in verse 8 of Genesis 22, आपण उत्पत्ती याच्या 22व्या अध्यायामध्ये वचन 8 मध्ये आपण ते वाचतो. and Abraham said, my son, God will provide for himself the lamb for a burnt offering. So the two of them went together. आपण वाचूया वचन 8. त्याच अब्राहम म्हणाला, बाळा, देव स्वतः होमार्पणासाठी कोकरू पाहून देईल, आणि ते दोघे बरोबर चालले. Today God has provided a sacrifice on your behalf. आज देवाने तुमच्या वतीने अर्पणासाठी यज्ञ दिला आहे. Jesus, the Lamb of God, who takes away the sin of the world. तो म्हणजे येशू ख्रिस्त जो जगाचा पाप हरण करीतो. Through Jesus Christ we have received the mercy and the grace of God. येशू ख्रिस्ताद्वारे आम्हाला देवाची दया व प्रीती प्राप्त झाली आहे. Through Jesus Christ we continue to remain blessed and continue to be the recipients of God's mercy and grace. येशू ख्रिस्ताद्वारे आम्ही नेहमी आशीर्वादित राहतो आणि सतत त्याच्या दये व कृपेचे आम्ही लाभार्थी बनतो. Now this purpose of God for us in Christ is immutable. आणि ख्रिस्तामध्ये आपल्यासाठी हा देवाचा हेतू हा न बदलणारा आहे. That is why 1,000 tongues is not enough to sing the praises of Lord Jesus Christ. म्हणूनच आपल्या प्रभू येशू ख्रिस्ताची स्तुती गाण्यासाठी हजारो जीवे पुरेसे नाही.
One lifetime is not enough to give thanks to our Heavenly Father. आपल्या स्वर्गीय पित्याचे आभार मानण्यासाठी हा एक जीवनकाळ पुरेसा नाही. That is why the author of Hebrews encourages us not to harden our hearts and not to become sluggish. म्हणूनच इब्री लोकास पत्रातील लेखक आपल्याला उत्तेजन देत आहे आणि तो म्हणत आहे की तुमचे अंतःकरण कठोर बनवू नका आणि आळशी होऊ नका. Today in the world there is an economic recession. आज जगामध्ये आर्थिक मंदी आहे. But the Bible gives us the warning that there will be a spiritual recession. पण पवित्र शास्त्र आपल्याला आध्यात्मिक मंदी येण्याविषयी एक इशारा देत आहे. Today's environment is very suitable for a spiritual recession. आध्यात्मिक मंदीसाठी आजचे वातावरण अतिशय योग्य आहे. The book of Hebrews gives us the motivation to be diligent. इब्री लोकास पत्रातील लेखक आपल्याला प्रेरणा देत आहे की आपण मेहनती राहूया And move on into perfection. आणि विश्वासाच्या परिपूर्णतेकडे आपण वाटचाल करूया. In verse 11 it says, आणि वचन 11 सांगतं, and we desire that each one of you show the same diligence to the full assurance of hope until the end. आमची अशी इच्छा आहे की तुम्हापैकी प्रत्येकाने आशेविषयीची पूर्ण खात्री करून घेण्याच्या हेतूने तशीच आस्था शेवटपर्यंत व्यक्त करावी. And verse 12 also, आणि वचन 12, that you do not become sluggish but imitate those who through faith and patience inherit the promises. आपण वाचूया, म्हणजे तुम्ही आळशी होऊ नये तर विश्वासाच्या व धीराच्या योगे जे अभिवचनाच्या वारसा उपभोगणारे होतात त्यांचे तुम्ही अनुकरी व्हावे. So the time that we are living today, आज आपण ज्या युगामध्ये जगत आहोत, the environment that we are living now, ज्या परिस्थितीमध्ये आपण आज जगत आहोत, it is very convenient to become lazy, spiritually lazy, and to give up our spiritual habits. आजची जी परिस्थिती आहे ती आपली आत्मिक सवयी सोडून देण्यास किंवा ते त्यागण्यास अतिशय योग्य आहे. So the Bible encourages us not to give up our spiritual habits. म्हणून पवित्र शास्त्र आपल्याला उत्तेजन देत आहे आणि म्हणत आहे की तुमच्या चांगल्या सवयी, तुमच्या आत्मिक सवयी सोडून देऊ नका. God wants us to be a victor, not a victim to the circumstances. देवाची इच्छा आहे की आपण परिस्थितीचे बळी नसून तर विजयशाली होण्यासाठी देवाची इच्छा आहे. And before I close, मी समाप्ती करण्यापूर्वी there are few things about Jesus. काही गोष्टी आहेत येशू ख्रिस्ताबद्दल. In verses 18 to 20, 18 पासून काही वचनांमध्ये ते लिहिले आहेत that Jesus has become the anchor of our soul. येशू हा आपल्या आत्म्याचा नांगर बनला आहे. He is the forerunner who entered heaven for us. तो आमच्यासाठी स्वर्गात प्रवेश करणारा अग्रदूत आहे. He has become the high priest according to the order of Melchizedek. तो मल्की सदेकाच्या आदेशानुसार मुख्य याजक बनला आहे. Now next message I will stress more on this. पुढच्या आठवडी मी या विषयावर अधिक जोर देईन. In conclusion, समाप्तीमध्ये in verse 18 it says, 18व्या वचनामध्ये असे म्हटले आहे, God's purpose or God's counsel is immutable. देवाचा संकल्प व त्याचे जे विचार आहेत ते कधीही न बदलणारे आहेत. His plan to have a people for himself is unchanging. त्याची योजना की त्याचे लोक त्याच्याकरिता असणे ही न बदलणारी आहे. Now it is impossible for God to lie. आणि देवासाठी खोटं बोलणे अशक्य आहे. Because God cannot lie, कारण देव खोटं बोलू शकत नाही. he says, blessed is the people whom he has chosen as his own inheritance. धन्य ते लोक ज्यांना देवाने निवडलेले आहे. What a privilege for you and for me to be, his people. तुमच्यासाठी व माझ्यासाठी ही किती मोठी गोष्ट आहे की आपण देवाचे लेकरं आहोत. If that is true,
जर हे सत्य असेल let us be faithful. तर आपण विश्वासू राहूया. Let us move on in faithful love, obedience, and worship of our Heavenly Father. आपल्या प्रेमळ पित्याच्या विश्वासूपणे प्रीती करण्याद्वारे, आज्ञापालन करण्याद्वारे आणि त्याची उपासना करण्याद्वारे आपण पुढे वाटचाल करूया. May God bless us through this message. देव या वचनाद्वारे आपणा प्रत्येकाला आशीर्वादित करो. Let's pray. आपण प्रार्थना करूया. Father, I thank you for your word this morning, O Lord, that your purpose in Christ to choose a people for yourself, it cannot be changed. It is immutable, and it is impossible for you to lie concerning the promises that you have given, O Lord God. And you made a covenant, you also made it an oath by himself, that Lord, in blessing I will bless you, in multiplying I will multiply you. You have been faithful, O Lord God, that you chose a people out of all the people in the world to be a special people for you, and you call them as your chosen people, a royal priesthood, a holy nation, and your own inheritance. Today, Father, we are blessed to be, Lord God, part of that people called your own inheritance. Lord, I pray that you would help us, oh Father. We will never compromise, never give up our spiritual habits, oh Lord God. Faithful love, obedience, and worship to you in spite of, Lord, these circumstances today that we are in, oh God. I pray, Lord God, for each and every one. Father, I pray that you will help us, O Lord God, that we will continue to be faithful to you, practicing, Lord God, our Christian faith. Because, O Lord God, your promises for us will never fail. And our commitment to you, to love you, obey you, honor you, worship you, follow you, we will not compromise, O Lord. We will keep walking in this path, O Lord, every day until, Lord, we see you face to face. We thank you, Father, for this week, and I pray throughout this week, Father, you shall keep your people healthy and strong, protect from every evil and dangers, O Lord. Let them be blessed, O Lord God, in you. I give all the glory, honor, and praise. Thank you for hearing our prayer, Lord. In Jesus' precious name I pray. Amen. May God bless you. देव तुम्हाला आशीर्वादित करो.